Tatitun arunakap uñxat'añäni. San Juan libro thaqt'asipxam. San Juan libro thaqt'asipxam. 8, aljapasti 8 mä t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Jesusasti Olivosat qulluruwa sarawayxäna. Qhipurusti wali alwat temploru kutt'anïna. Puripansti taqi jaqinakaw juparu jach'achasipxäna. Jesusasti qunt'asiskänwa yatichäna qalltäna. Ukhamakipansti ley yatichirinakampi fariseonakampixa irpanipxänwa mä warmiru wachuqa jucha luraskiri katjasina, uka warmiristi jupanka taypiruwa sayt'ayapxarakïna. Ukatxa Jesusarux sapxänwa: Yatichiri, aka warmiruxa wachuqa juch luraskiri katjapxtxa. Moisesan leynakapanxa aka kasta warminakaruxa lamp k'upasjiwayañaw, jumasti kamstasa, sasa. Jupaxa akxaruw sapxänwa Jesús yant'añapataki, ukat jupar juchañchañataki. Jesusasti ukapachax uraqiru alt'asinwa luk'anampiw qillqt'äna. Jisk'isipkakïnwa. Ukatsti Jesusaxa jupanakar uñkatasinxa säna: Jumanakat kawkïritixa jan juchani ukaxa aka warmirux qalampi jaqtañxa qallt'askakpan sasa. Wasitampi alt'asina uraqir qillqt'asin wakitat, jupasti uka ist'asinxa maynit maynitwa sarxapxäna. Nayraqatasti sarxapxarakïnwa jilïri jaqinaka. Taqi sarxapxipansti Jesusaxa sapakiw uka warmimpi qhiparxäna. Ukatsti Jesusaxa sayt'asisinxa janiw khitirusa uñjkänti. Jan ukatsti uka warmi saparukiw uñjarakïna. Ukatsti sarakïnwa: Warmi, kawkinkisa juchañchirinakamaxa, janiti khitisa juchañchktama, sasa. Warmisti sarakïnwa: Janiw khitisa, Tata, sasa. Jesusax ukxarux sarakïnwa: Ukhamasti janiw nayasa juchañchksmati. Jichhax sarxam, janiraki juk'amp juch lurxamti, sasa. Akhakam ullart'araktan. Jichha anchat urasanxa wali k'uchikipi jiwasaxa jikxatastan, mä expresidente Llam Llam sata juparu katuqt'araktan. Qalltanxa jupa kunanstixa jiwasaru 44 ukxa yanapt'aw jupaxa churarakstu wali suma irnaqañasataki jiwasanaka. Janipi tiempox utjkänti mä audiencia ukhama apasiñapataki uka jilïri irpiri presidentempi. Ukata jiwasax janiw jupampi tantachasksnat ukhama utjarakïna. Ukat jichhax janipi sum yatkayätantixa, ukata mä auto kunasa paspachäna. Ukata palla pallanakaxa uka pachparakipi thaki lurasipkatayna. Ukata janipi waljama lurapkataynti, ukat wasitat jupanakax lurasipkarakïna. Ukat ukhana samart'askarakiyät. Mä yatiqañ utan samart'askarakiyätan. Ukata aka presidente jupa uka autopapi uka tuqiru jutarakïna. Ukata uka tuqinxa jupaxa nipi thakix utjkänti, ukat jupax ukharupi kutt'anirakïna. Ukat Tatituxa ukat jupampi uka tuqina parlthapirakiyätan. Ukat jupamp parlt'asin Tatitun arunakapa. Ukata uka tuqin ukham parlthapisin presidentempix wali yuspagartaw jikxatasiraktan Tatitumpi. Ukat nayaxa aka presidenten jak'aparupi qunt'asirakta. Ukat jaqixa wali uka tuqina thuqupxäna jak'acht'asinxa. Ukata presidente uka tuqir qunt'asipan jupax qullqi churarakïna. Nayaxa qullq churañaxarakïna, ukatxa janiw mä centavos utjkarakïnti, ni nax banco tuqirus sarañ purirkarakïyäti. Nayaxa kunjams naxa uka tuqita, ukat mä warmi uka tuqin thuquskarakïna. Ukat nax jupampi ukana kathapisapï thuquntarakta. Ukat presidentex mantanisinxa, ukat wasitat jupax ukan thuquntarakïna. Ukata uka mä phunchhäwipi utjarakïna wali kusa. Ukat tukt'ayxasinxa, uka tuqinxa, uka mä uta lurawin, ukatxa taqi chuymampi jupaxa yanapt'arakistu. Uka urunakax yanapt'arakistu. Qhipa urunakansti ukapachpirakiw uka tuqin ukhama apasirakïna. Ukat uka tuqin uka presidenterakipï jikxatasirakïna. Ukat expresidente jupampi jiksinax munapunirakiyäta. Jumaxa, tati, kawkhansus aka expresidentepax ikpachasina. Ukat nax uñjt sasaw sarakta. Jumaxa aka tukt'ayxasin jumax irpitasmatï sapï sarakta. Ukhamaw saw. Ukat arumaxipan ukata sarasinxa. Ukata uka presidentex uka tuqin wali k'uchikipï jikxatasipxarakïna. Nayaxa utapan ikiñ munarakiyäta. Ukata janjama waljamäkaspan sasin, ukata yaqha markanakat jikxatasiraktan, ukhama jan chumuñt'asina, ukata jak'acht'asisina, jupampi parlthapiraktan. Chiqpachansa nayaxa ukata ichha lup'iraktxa, jupaxa jilïrixaraki, jupanakax jilïrixarapxaraki. Ukata nayaxa jupanakar kuns churirista ukham nax chuymanthiritawna. Ukata nayaxa uka tuqina yanapt'añ munasinxa, ukat kunatix Corea markasina. Wali suma suma hospital uka tuqir apañ munasina, ukana yanapt'añ juparu munarakiyäta. Ukata, uka tuqina walja phisqa jaqinakapï jutapxarakitayna. Tatit nayraqatan nax wali yuspagaratxa Tatituru. Chiqpachansa jupaxa churarakitu, taqi kunti munkt uk churarakituna. Mä samkhamapï wasür arumax jikxatsirakta. Taqpacha jupanakaxa, taqpacha jiwasanakampixa, aka iglesian kirinakampi, taqpach jupanakam manq't'asiñ munarakiyät, pero janiw ukax ukhamjamäkänti. Ukat aka presidente tuqi aka markax jiltaskaraki. Ukapachparakipï kawkhantix aka uraqix jilt'aski ukhanxa IYF ukampipï lurañ munarakiyätan. Ukata nipï jupax amtañjamäkiti. Jupaxa walja jaqinakampipï mä urunx jikisirakixa. Kuna IYF ukaskpasa. Walpï jupaxa chuymanaka jist'araraki ukata. Ukat lengua jupa presidentexa mä marka Taytun wawanakaparu tukuy tukt'ayaraki. Kunaymanñanak luraraki. Taqi chuymapampi. Juparu yuspagararaktan ukata. Nayaxa, Tatitu taqi akanakxa, Tatitu wakist'araki. Janiw naxa jupampixa mayachaskiristi. Nax jupampixa mä familiaxakaspas ukham jikxataraktwa. Tatit nayraqatatxa wal nax yuspagartha. Ukat jupampi ukhama Corea markana nayaxa wali chuyma ch'allaxtarasirakta. Ukat Chuy aka arunakap uñjt'asin Jesucristo aka uraqir jutasina. Mä aka escribas fariseonakapi mä warmi wachuq juch luraskir katjasin apanipxatayna. Ukat jupanakax sapxäna: Yatichiri, aka warmxa wachuq juch luraskir katjapta. Moisesan aka kamachinakapanxa qalamp k'upjaskiwayam sasapï, jumax kamstas ukxaru. Ukat Jesucristoxa qillqarakïna uraqiru. Khitisan juchanipta jupa primero jaqt'pan sapï sarakïna ukata. Ukham sasinxa. Ukat jupanakaxa jucharirakïnwa. Janiw aka wachuq juch lurir warmik juchanikänti, ukat kawkhankisa uka juchanchir jaqinakax sapï sarakïna. Janiw akankit sapï sarakïna. Janiw nas juchanchkaraksmati, sarxam, janiw mämpis juch lurxatat sapï sarakïna. Kamsayas jichhüru. Kamsayas jichhür parlt'asiñ munta. Ukat aka warmixa Jesucristo nayraqatar jutasina. Aka warmixa. Ukat akana. Jupaxa juch q'ipt'ata jutarakïna, ukat jupaxa jucha q'ipt'atasina q'uma usarxaraki, janiw mä urusa uka juch apawachañatakix paskänti, janiw mä pachas ukan jikxatkänti, ukat jiwasaxa amuyt'añasapï. Ukat aka qullan arunakapï ukx yaticharakstux. Kunästixa Jesucristompi jikiski aka warmi ukhaxa, janiw walja kutinak paskänti. Ukat jupaxa taqpach juchanakapata jupax qhispiyasxarakïna. Ukat nayaxa ukhana nax katuqarakta. Ukat jupan chuymapanx wali jupax yuspagarasapï jikxatsirakïna. Ukat Jesucristoxa naya akham jan wali warmi nayaru jakayarakita sasina. Nayan, nayax jiwxañaxänwa, ukat Jesucristo jakañ churarakita sasina. Ukat Jesucristo nipuniw armaskiristi. Jichhürunxa. Ukata kuntix jiwasa lurktanxa, Jesucriston qhispiyañataki, ukat Jesucristoxa ukhankaskipï. Ukat warmixa, uka ratun jucharar warmixa ukhan jikxatsiskän ukhaxa. Jupax juch luran, juchanakap laykux jiwaña jiwpï jikxatarakïna. Janiw yaqha tuq sarkänti. Jesucristo jak'ankaskänwa. Ukat uka ratu Jesucristompi jikisixa qawqha mä pachat tartpachäna, mä pach pä k'atanakanich taqi jupan juchanakapat q'umäxarakïna. Kunästixa ukhama jupaxa kutxän ukhaxa, ukat yuspagara awatiri sapï sarakïna. Uka qalax nayaruxa p'iqi phalljaytaspana, nan jikhanixsa p'anix t'ukhañapänwa. Ukata nayaxa ukan jiwxañaxänwa sasina. Ukat janiw usuchjatäktsa. Ukat nax jichhaxa qhispiyañ katuqasin utar kut'xta sasina. Aka Tatitun arunakapax qhanañchki ukaxa, parlapuniw, jichhürunakax uka Tatitun munasiñapaxa, Corea markanxa, Coreanatakixa, mä mara, pä mar, kimsa marapï tardarakix. Ukat yaqhipanakaxa, 30, 40 años ukhapï. Ukat aka warmixa qhanpï jupaxa wachuq juch lurirkir katjasin. Jupaxa qalamp k'upaskam jiwayañapänwa. Jupaxa, ukat Jesucristo juparu ukan jikxatasina. Jesucriston ukhankaspan ukax pasa jiwaspänwa. Jesucriston ukhankaspan jupaxa, uka qalanakat jaltaspänati, Jesucristot jupax jiwat jaltaspänti, Jesucriston jupax suyt'aypax utjaspänti, aka warmixa ukhana nipi kunasa paskänti ukham, jani ukxa, usaxa pachanaku uñjatänti. Qawqha pachk'atanakasta artpachan ukana ukxa. Ukat jupax uka juchata q'umäxañapataki. Ukat uka warmixa uka chuymapan utjänapï wachuq juch luriw arujama. Chuymapan wal asxart'añaw utjarakïna. Uka asxarañam phuqhantatarakïna. Ukat jupax jichhaxa p'iqixaru nayaru q'ala k'upjapxitani, qalampi sapï sarakïn q'ala. Ukatxa ukhamaw pasan jichhaxa sasina. Ukata ukat Jesucristo ukhan jikxataskän ukaxa. Ukat taqi kunaka pasarakïna. Jani jupaxa paskänti. Ukat jupax ukhama Jesucristo maysaru turkakipsurakïna. Ukat mä qawqha k'atanak pasipanxa. Ukat jupaxa, uka tuqin q'umapï jikxatasxarakïna. Kuna ni nayas juchanchksmati sasinxa. Ukat yuspagarasina. Janis khitis nayaru jaqtankitu, jani nax consueloktisin, Jesucristo taqi akanakat qhispiyitu sapï sarakïna. Akapï Tatitun thakipa. Ukata mä qawqha maranakas paspan, ukata qawqha maranakas paspan, ukata, ukata. Jichhaxa iglesia tuqi sarsin, ukata mä awatirimpi jikisina, ukat janiw Jesucristompi jikxatapkiti. Ukat jupanakaxa juchanïki jikxatasipkaraki. Kunata, khitisa ukankaskpan, kunjam juchaskpasa, naka, kunjam consueloraspan, Jesucristompitix jikisixa, kunjam juchanïskpasa, jupaxa janq'urupuniw tukuyi. Janiw naxa q'uma aski jaqi ukham tukuyxaraki Jesucristoxa. Kunastix aptum tuqir sarkta ukhax nax walja manq'at utjat jikxatsirakta. Mä urupï chuymaxan jikxatsirakïnxa. Ukata kimsa urunak pasipanxa. Ukata, kunatsa, uka ratux naxa mä Tatitun arunakap awatitu, janiw mäxa iyawsäwiniktati, Tatitu jumar apawachxtam sas ukhamaw chuymar mantitu. Kunat sumaxa manq'at awtjayasta sasina. Ukhamaw na chuymaxatitu, ukat aka arunakap uñjatasinxa. Kuwa ukha arunakti ullart'kta ukanxa. Ukata. Aka qawqha urunakatixa ukana. Ukat ukham thakin sarasinxa naxa, ukan jan walt'kiristi sasina, waj jaqinak ukham utasinxa, kunastix ukham jikxata, ukham ullart'kayät ukhaxa, Jesucristoxa aka jaqinakar uñt'arakïnapi, ukata jupanakaxa, kunasa yanapt'ita, nayaru manq'an churkitu sasina. Ukan naxa uñjarakiyät Jesucristox nayampipana. Nax manq'at utjatpasiñaxänwa. Tatitu ukata manq'anaka wakicharakïna. Nax ukatpï uñjtxa, kunjamtixa Jesucristo nar churkun uk uñjarakiyäta. Kunjamatix jiwasan iyawsäwisaxa utjki. Mä mara, mä 20 marapasa, janiw maynixa ukhama achunakax utjkiti. Ukata, uka aka 2000 ukha maranakaw pasxa. Kunawstix jumanakax katuqapta ukhaxa, jumanakaxa aski jaqinakaw tukxapxarakta. Janiw jiwasaxa arrepientisktan ukatakiti. Janiw walja ofrendanak churtan ukatsa. Janiw wali aski saransa. Jan ukasti aka qhispiyasiñ Jesucristo ukx luraraki. Uka jiwasaxa katuqañaskipï chuymasana. Aka kanan Misión Buenas Nuevas uka tuqinxa. Aka warmixa jucha, wachuq juchxa lurchïnxa. Ukat jupaxa qawqha maranakas jupaxa jakañata, qawqha phaxsis jupaxa, qawqha urunakasa jupaxa, ukaratpachaki jupaxa qhispiyañ katuqarakïna. Kunjams ukhama maynix qhispiyañ katuqaspa, maynix arrepiente, kunjams ukaratpach maynix qhispiyasispa. Aka arunakapanxa, aka warmixa wachuq juch luratayna. Ukata, nipi, kunats ukham jakpacha. Naxa, juk'ampi naxa diezmo ofrenda kunaka churaña. Nayax wali qamiriñaxataki. Nayaxa qullan arunaka ullart'añaxaw iyawsañatak sasina. Janiw aka iyawsäwixa kun lurasasa jiwas jikxatksnati, jan ukasti taqi kuna irnaqäwinaksa aka iyawsäwisa Tatitut jutaraki. Tatitu jiwas taqi kunsa luraraki, Jesucristo taqi kuns phuqharaki. Chiqpachan ukatpï aka warmirux sänxa, janiw nas juchanchkirismat sasina. Janiw phisqa k'atanakas jupaxa ukanx tartkarakïnti. Ukat jupaxa taqi jupaxa juchanakapata apaqataw jikxatasxarakïna. Kunas jan walt'aypacha. Khititixa iyawski aka, jiwasaxa Tatitun arunakap uñaxt'asina, inas jiwasanakax ullart'asktan. Jesucristox jiwasar sistupi, jumarux q'umachxsma juchxay, jiwasakipï sasktanxa, nax juchararät sasina. Khitinakatixa Tatitur iyawski, jupanakaxa, jupanakaw irnaqi Tatitutaki. Kunja amuyuparjama. Tatitut nayaruxa jariqituxa, ukaxa phuqasxipï. Ukat kunastix siski jiwasaru jariqstu jiskstuxa, ukaxa jiwasaruxa q'um tukuyxsma saskarakipï. Aka, ukat jiwasaxa yupaychañäniw sasina. Aka coreano marka, ukat janiw taqpacha Tatituxa Jiwasaruxa, jiwasarux jariqstipï, q'uma aski jaqakiw tukuyxaraktan. Ukham jiwasaru arxayarakstu. Kunas iyawsäwi jakawixa. Ukat jiwasa. Ukata fariseos jupanakaxa wayt'asina, ukat jupaxa ukana thukskatasina. Ukham jupanakaxa lurapxarakïna. Ukat Jesucristox kamsaskis ukxaru: Janiw nä sumar juchanchkirismati sarakipï. Jan jichhax juch lurxamta sasina. Akanxa kamsas aka arunakapanx saskaraki. Janiw nas juchanchkirismati sasina. Jesucristopï ukham parlarakixa. Jesucristox janiw jiwasaruxa, jiwasaru jan walt'irix utjkitixa, janiw Taytun uñanakap ullati, manaxa kunjam jan walinak parlañ qalltapxarakta. Jesucristox sipï janiw nas sumar juchanchkirismati sasina. Jesucristoxa jiwasaruxa jan jiwasar juchanchisiñatakipï, jiwasaruxa taqi akanakxa phuqharakipï. Cruz tuqin jupax jiwawayi. Ukat ukanxa utjarakinapï, kunaymana jupaxa jan walinak lurana, nax jiwañaxän sasina, jiwxañaxän sasina, qalam k'upjataw jiwäx sasina. Ukat jupax ukan jakarakïna. Ukat Jesucristoxa yaqha kastpï sarakïna. Fariseonakax ukana uñjasinxa, ukanpï aka warmis sarakïn ukaxa, janipï, janiw nax juchanchkismati sapï Jesucristox sarakïna warmiru. Nayampi mayaki arst'apxam. Janiw nas juchanchkismati. Khitirus ukham säna. Khitirus uk sänxa. Nayaru. Khitirus ukham säna. Taqi jaqinakaru ukham sarakïna. Ukham jiwasaru arxarakstu. Jaqixa amuyupanjamapï ukan uschispa. Janiw uka munaypat jupax mastkarakïnti. Jan ukasti, kunasatixa katuqki aka Jesucriston wilap katuqkän ukhaxa. Maynixa Jesucriston aruparupï sartañapax. Ukat jumanakaxa taqi kanakti ukham katuqañ munta. Janiw ukax Jesucristor iyawsañakiti. Kunjams maynix uk jikxataspa. Janiw nasa juchanchkismat sasina. Ukat nax jumanakar sikt'añ munapxaraksma. Aka warmixa juchanchasiñapkama qawqha k'atanakas jupaxa tardarakïna, Jesucristomp jikisïna. Ukat sarakïnapï, janiw nasa juchanchkismat sasina. Kunastix aka ar ist'käna ukhaxa. Ukhapï taqpa juchanakaxa tukusxäna. Taqi kunaw tukusxäna. Akapï jan walt'äwixa. Jumanakax juchararaptati. Ukat Jesucristoxa janiw jumaruxa jan wali, jumax juchanïtati. Taytux sarakïna, jumaxa ikiñam apthapisxam ukapt'at sarxam sasina. Ukata jiwasa jan walt'äwinaka ukhamanaka jiwasax uñjach'ukiraktan. Nayaw juman juchanakam apasxta sasina. Nayaw taqpach juchanakam apasxta sasina. Nayaw taqpach juchanakamat q'umasxaraksma. Jumaxa aski jaqixarakta. Jumaxa aski jaqixtaw sasina. Akapï quyan arunaka. Ukata walja aka 3000 maranak ukhaw qillqasina. Ukat maynixa qhispiyañsiñ munaraki jupapachpa. 1000 pasipan ukha jupa maynixa qullasiñ munaraki. Janiw ukhamäkiti ancha pachanxa. Aka warmi wachuq juch lurixa, luraskir katjayasirakïna. Walja jaqinakaw jupan muyuntata qalamp k'upatatañ suyasipkäna. Ukatana juchanakaxaxa q'umachataw sasina. Kunastix uka tuqinkaskän ukaxa. Ukat jupaxa q'umachataxana. Janiw nasa juchañchasmati sasina. Ukat jiwasax uka aceptaraktan. Iyawsaraktan. Ukat jiwasaxa chiqa jaqïtan sas amuyasirak. Tatitun arunakaparu katxarusiraktan jiwasaxa aski jaqïtan sasina. Jumanakax iyawsañ munapxaraktati. Ukatpi, ukhama aruqan Jesucriston iyawsiña. Ukat jiwasaxa, ukat jumanakaxa, niw jan juchan jaqinakatan. Nasa jumanakaxa, jumanakax qalamp k'upañjam munapktam. Niti wali askjamaki. Jichhürunakanx Tatitur iyawsasinxa. Walja jaqinakaru iyawsasinxa. Aka wali suma samarkañ uru, samarkañ uru sasina. Ukat jumanakaxa sarakina. Jesucristo q'ala. Ukata aka jucharaxa, aka Jesucriston sutipxaru. Ukat Jesucristoxa pantjataspati. Jiwasaxa aka jiwasan jakäwinakax janipi Tatitun arumpampix mayachkitix. Mä urupi nax esposaxar saraktxa. Jumatixa wali iyawsañan jaqiñ munstaxa. Taqi kuna lup'inakati purtam ukxa apawchañama. Ukat Tatitun arunakamp chuyma marka tuqañamaw sasina. Chiqpachans nayaxa. Nax wali lunthatasirakta. Uka pachparakiw wali juchararayätha. Nayan nan amuyan lup'iwinakaxaxa. Ukaxa pantjatarakinapi, naya manqhanxa, kunayman jan walt'inakaw utjarakina. Jumaxa juchararatawa, jumaxa Tatitun maldiciñap infiernoru sarañam sasina. Jumax q'ala tukkhatayätaw sasina. Ukat amuyt'apxam, kunjam nayax, kunjam llaktatasi qhatasiristha. Pero aka arunakapanx kamsas sarakitu nayaru. Jesucristoxa sarakitu. Janiw na sum juchañchksmati sasina. Jesucristoxa janiw uk juparukiskarakïnti. Nayaru uka pachparakiw sarakitu. Amén. Amén. Uchaxa, ukhama, ukata, uchaxa qullan arunak tuqix yaqhakastarakipi. Qawqha kutisa Jesucristompi ukhama katuqakta. Jesucristopi irnaqaraki uka tuqina. Janiw kuns urkakiti. Asi ukham, jan akham qullan arunak uñjatan ukaxa. Ukat jiwasan amu lup'iwis taypinxa aka qullan arunak uñjatasinxa. Taytun qullan arunakapi jiwasan chuyma sarmantasina. Ukata jan walt'äwi tukuyxaraktan. Ukat warmitixa ak wachuq juch lurkän ukaxa. Ukat Tatit nayraqatan sarakista. Jumax janiw jiwayakistat sasina. Taqi jaqi yatinaxa wachuq juch luraskiri. Ukat nayaxa, uka taypin Jesucristo qunt'ata ukat uka taqasan sasina. Ukata, kunjamtixa iyawsañ tuqiw luratayna sasina. Uka Tatitux jumutixa nayaruxa, janiw juchanchismat sasaxa. Janiw aka bautizasiskiti, Jesucristo ukham saraki. Ukata, jumax janiw condenaciones sasina. Akapi chiqpachakawi. Jesucristo iyawsasina. Jichha alwanxa jumanakarux, jumanakatixa jan wali uñjapxta ukaxa. Kuns uñjasipkam, kuns lurasipkam, kuns ist'asipkam, kuntix Tatituxa siski, janiw nayas juchanchismat sasinxa. Janiw uka warmir jupax siskänti, jan ukasti, jiwasanakarux ukapachparakipï sarakistux. Ukat jiwasar sasinxa, nayran Machaq Testamenton ukhampi parlaraki. Tatitun arunakapaxa, ukapi, jiwasaxa ukar iyawsañasakiw katuqañasaraki. Ukat jumanakaxa ukham katuqapxasma, kunjam qillqtatäkit ukhama. Jesucristjama turkakipsupxarakisma. Ukat Jesucristoxa wali ch'amampiw jumanakan taypinakaman sartarakina. Ukat ukanxa. Ukat jumaxa wali askin jikxatasimaraki. Ukat Satanasax sarakinapi. Jumatixa ukhama Jesucristor läktapan sisma ukaxa. Janiw naxa ukax wakarakiwan sasina. Ukat aka warmixa jiwaytañapawa. Ukat supayax janiw Tatitun lakapa tapantañ purkänti. Ukat janiw nasa jumar juchanchismat sapï saraki. Janiw akax aka warmiruk siskarakïnti. Jan ukasti. Ukat Jesucristox sarakistupï jiwasanakaru. Sapa mayni jiwasanakaru sarakistu. Ukampisa. Ukat jumaxa q'umäxtawa, qullatäxtaw, aski jaqi ukhamäxtaw sasina. Ukham jupaxa sarakina. Jumanakax Jesucristor uñtapxam. Jumanakax katuqapxam uka Jesucristor. Ukatxa, jumanakaxa. Ukat jumanakaxa wali yaqha kasta katuqapxarakita. Ukat uka arunakax irptapxätam ukaxa. Jumanak taypin irptapxätam ukaxa. Jumanakaru irptapxarakitam. Ukat ukapachpaki Jesucristorjama lurapxarakitam. Jiwasan jakawis katuqapxän, jiwasan ukat chiqchansa, ukaxa qhispiyatpachaw, ukat jiwasaxa uka tuqinxa jikxataskarakiñäni. Kunjamata, kunatsa jan qullan ajayux jumanakampipacha, kunatsa jumanakax ch'amakan jakañanakama, kunatsa jumanakax sapta juchararät sasina. Taqi akanakax qalltiw janiw jumanakax iyawsapktat ukata. Tatitun arunakapax sipï. Kunjama juchanaks lurasipkam. Ukat aka arunakapanx sipï. Aka cruzan ch'akkatataw jiwasaruxa mä janq'u, khunu janq'urjam tukuyxarakistu sasina. Ukat jumanakaxa, jichhaxa, ukham apachasina. Ukata Jesucriston arunakapam chuymasa katxarusina, aka chiqa chuyman maynixa katuqasina. Anchhichkamaxa taqpach jumanakaxa aski jaqinakäpta, wali ch'aman jaqinaka. Ukat jumanakaxa, ukata jan ukasti, aka walja jaqinakaru turkipstani, Jesucristjamaw tukupxarakina, ukaw wali askuxa. Ukata walja jaqinakaw utjarakina, aka Juancho uka tuqina, aka irptiri, awatirixa. Jupaxa uka tuqina jan waliru purt'arakina. Ukat jupaxa, cárcel tuqir taripaw tuqir llawintatarakïnapï. Ukat ukan jupaxa, uka tuqin jupaxa wali nuwasipxarakïna. Ukata, khitinakata jak'ankapki jupa jak'anxa, jupanakan nuwaskänkuxa. Ukat jupaxa ukana, ukat jupaxa q'umapï qhatasxarakiya. Ukat nayaxa colarsiñ munarakiyäta. Mä uruxa. Jupaxa uka tuqinaka, calefacción uka tuq jupaxa encargasarakïna. Ukata aka ovejaxa jupaxa ninampinak sasina. Ukat jupaxa ukana wali suma. Ukata aka ninaman qhiru uskurakïna. Ukat jupaxa, uka tuqinpï mä cuchillo uñtata aricharakïna. Ukat jupaxa mä cuchilloru tukxarakïna. Ukat bolsillopar uskusin. Ukat jupaxa mä pasillo tuqir sarasinxa. Ukat ukan jikxatasirakïna, uka guardiampi, ukata kunkar uskusinxa. Kunas kamachtam sasipï sarakïna. Ukat jupaxa uka tuqin jikxatasirakïna. Ukat janiw akanxa wali suma jikxatapkiti. Janiw naxa ukatpï aka guardiax uka tuqina, jupaxa uka tuqina janipï wali walt'axarakïnti. Ukat uka tuqinxa aka taripa tuqinxa mä utar muntasina. Ukan jupaxa ukhar qunt'asim sasina. Jumatixa ukan unuxtata jiwayämaw sasina. Ukata aka guardiax jupax jiwañapänaw. Ukat uka tuqinxa. Ukat apanipxarakitayna. Mä aka uraqi jupanakaxa mä juk'apach uchkasisinxa. Ukata janipï khitisa uka tuqir mantkarakïnti. Ukham jaqix jakañapapï. Uka arpix baxsarakïna. Ukat jupax uka tuqin soldadorakïnapï. Suqta jaqinakar jupax jiwayarakïna. Ukat aka jaqixa. Jupaxa wali askipï jikxatasirakïna aka taripa tuqina. Kunatix naxa pena de muerte uka jikxatakakwaxa. Ukat jupaxa wali, jan wali jikxatasirakïna. Kunjam sumaxa akan wali aski jikxatasisma sasina. Ukat jupaxa. Ukat jupax uka tuqin jikxatasirakïna. Alwata arumkama jupaxa ukana ullart'arakïna. Maya alwa, pä pacha alwa urusanakaw jupaxa wali aski ukana jikxatarakïna. Ukat walja kuti ukana ukhama yatxarusax janipï jupax yatiqañparkarakïnti. Ukat jumax jilata yanapt'ita nayaru sasina. Kamsañsa akax munpacha sapï jupax sarakïna. Ukatxa ukham qhartatasinkarakïna. Taqpach juchanakaxa chuymapanxa jariqatäxarakïna. Ukat jupax masaru turkipstxarakitayna. Kamsarakitayna jupaxa. Cárcel tuqinxa. Ukat uka tuqinxa. Aka Taytun ukar sarinakaxa. Ukat uka tuqinxa. 20 maranaka jupaxa jakäna taripa tuqina. Ukat jupanakax amuyapxänapï ukata. Aka taripa tuqinxa taqi janiw khitis jucha lurkaspati. Kunastix ukhamata mistxa ukxa. Ukat mä maratxa, ukaruxa, ukat mä suxta ukhanakaxa, walakka mä phaxsit kut'anipxaraki. Uk uñjawarakitayna jupaxa. Ukat jupaxa is chhaqtayasarakina. Ukata, kawkhatsa jupanaka kut'asinkipacha. Ukata mä phaxsit nax kut'anï sasina. Nayaxa aka taripa tuqin uñjasirista. Jani nayaxa ukata mistuñpirkiristi. Nayaxa akana qarjataxtu sasin. Jani natakixa akana. Nas ukham jupax amuyaskpas janiw thakix utkänti. Ukata nas yaqhipax nayaru irptitaspa. Ukata, uka tuqinxa jakarakïna, aka iglesiampi. Ukat mä urupï amtasirakitayna. Ukat ukan qillqatax nayaruxa aka mä carta apayanituxa sasina. Naya awatiri jumaru. Voltearan a ver sus propios corazones, los cuales también tenían pecado. Yo también he cometido pecado. Yo nunca pensé en mi propio pensamiento, solo en el pecado de ella. Y toda la gente descubrió su pecado. Quedaron avergonzados. Dejaron caer sus piedras. Y Nayaxa uka pachparakipï. Nayaxa, kunatix naxa akham askin jikxatast ukhaxa. Janiw nayaxa ukhama aka taripa tuqin jakkiristi. Nayar anaptitasmati sasina. Ukat naxa juparu qillqaraktxa. Kunastix jumaxa mistxät uka tuqit jumaxa iglesiaru tuqir jutam sasina. Ukat awkipar jupaxa qillqarakïna. Nayaxa ukata, nayaxa jumaru sañ munaraksma sasina. Nayaxa, naxa awatirin irptataw sarnaqañ munta sasina. Nayaxa askin jakxañaxaw sasina. Nayaxa wal jumaru suyt'sma sasina. Jumatixa akana walirakit, ukat kunastix jupaxa aka iglesiaru utjarakïna. Jichhaxa, kuns jumax akaru jumax mantam sasina. Nayaxa taripa tuqiru nax sarxañaxana. Uka 20 phaxsinakaw pasxana, mä mar phaxsipanxa. Jupaxa janiw kut'xänti taripa tuqiru. Nayaxa janiw taripa tuqir kut'xiristi sasina. Ukat mä mara, ukat jutam, aka seminario tuqir jutam sasina. Jupaxa wali k'uchi jikxatsirakïna, jani taripa tuqir sarxatapata. Jumanakax uka pachparakipi wali k'uchi jikxatsipxata, jani aka taripa tuqir sarapxat ukuta. Jupax wali k'uchi jikxatsirakïna. Jupax jan taripa tuqir sarañapan. Seminario tukt'ayxipanxa. Uka seminario tukuyxipanxa. Mä wali suma tawaqitaw utjarakïna. Ukat jupanakaxa, ukan panichasxarakïna. Ukat jupanakax wali k'uchi jikxatsipxarakïna. Ukata jupax jani kunjam jakatapti. Jichhax jupaxa irnaqaskipï aka Taytun arunak apaqañchasina. Jupaxa wali irnaqaskaraki. Janiw juparu khitisa jikxatkaspati, ukapi wali askiraki. Tatituru iyawsañapakipï. Ukat manaxa kunjamsa. Taytun arunakapaxa Jesucristopï. Kunawsatixa jiwasaxa Jesucristoru iyawstan arunakapar ukaxa jiwasaxa q'umapï jikxatasiraktan. Janiw nayasa juchañchksmati sasina. Ukti jiwasaxa katuqtan ukaxa, ukax jiwasaxa juchatpï thiqtaraktan. Ukat kunawsatixa taqi jaqinakax, ukat jiwasaxa q'uma jikxatasxaraktan. Khitinakatixa juchan jikxatasipki. Khitinakatixa ukat jupanakax ukana Jesucristor jikxatasina. Jan walin jikxatasipki. Ukata qullqin esclavopa ukhama sarnaqapxaraki. Ukat jupanakaxa esclavopuniw jakapxaraki. Ukat Taytun arunakaparu iyawsasina, kunaymana nayanaka uka ratutxa, ukat Taytun masiñapata, Taytun samarañapaxa. Taytun chiqpach arunakapaw irnaqaraki sapa mayni chuymana. Aka 1962 uka maranxa, na qhispikataxasin, 60 maranakaw pasxaraki. Nayaxa ukat ukhama, inas chuymaxa ukhamäskchi ukhana. Ukat Taytuxa, janiw jan ukasti jupaxa, wiñay askipuni jupaxa. Wiñay Jesucriston. Ukat uka tuqina walja jaqinakaw qhispiyañ katuqasipkaraki. Kunanatay Jesucriston arunakap tuqinax katuqtxa. Ukat kunjams maynixa katuqi. Jani naxa wali suma askin jakawix tuqïkiti. Jan ukasti Jesucristo na manqhan jaki, ukat jupaw nan chuymaxa apnaqaraki. Jan Jesucristor iyawsasinxa, kunastix nax ukaru iyawst ukaxa. Ukat aka Jesucriston chuymapaxa, nan chuymaxar mantasinxa. Ukat Jesucristo mayachasxasinxa. Nayaxa, ukat Jesucristo nayaxa. Ukat naxa, ukat uñsinktasina. Ukat jisk'a Jesucristorjamanaxa tukuyxarakitu. Jesucristoxa jiwasarux askiru tukuyxarakistu. Aka warmixa, kunastix Taytun arunakapa istkän ukaxa, janiw nayasa juchañchksmati sasina. Jumaxa sarxam jan, janiw mayampis juch lurxamtsina. Aka arunaka mantasinxa, chuymapar mantasina. Janiw Jesucristox nar juchañchkituti sasina. Jichhax janiw nayaxa juchañchatäkti. Janiw Jesucristox juchanakasat amtasxiti. Ukata aka juchapï jiwasar apnaqaskstun. Ukat kunan jan walinaka. Uka Jesucriston arunakapaxa. Ukaw nayaru katxaskarakitu, ukat jupaw irptaskarakitu. Ukapï wali askixa. Ukat janiw kunjamsa jiwasaxa parlkaraktanti. Jan jumanakax kuna jan lurapxamti. Tatitux sipï. Juman amuy lup'inakamax nayat lup'ixatxa yaqhakastu. Thakimasa yaqhakastaraki nayatxa. Nayan lup'ixampi Taytun lup'ipampix ya janipï igualkitix. Nayapachax nayaxa amuyuxarjamapï sarnaqarakiyätxa. Kunstixa nayaxa iyawsaw tuq katuqta arunakap ukaxa, ukat ukham jakawsinxa, ukapï wali askarakixa. Aka Taytun arunakapa jakasinxa, irnaqarakipï wali ch'amampi. Nasa, jumanakaxa, turkakipañmanakax, Tatitumpikiw maysar turkakipstapxasma. Uka juchaxa, jan jariqatäkañapan ukaxa. Ukata Taytun uka santït katuqaxa. Tatitun munañapapi nayatxa mistrakta. Ukhampi jiwasaxa jakañ qalltaraktan. ¿Janiti ukaxa wali askïki? May kutimpi, jumanakax sapxsma. Aka wachuq juch lurarmixa. Qawqha mara pasïpan jupaxa, ukan qhispiyañ jikxatänxa. Qawqha maratsa. Ukaratpacha jupaxa qhispiyañ katuqäna. Uka aru ist'asaki jupax iyawsasina. Janiw nas juchanchsmati sasina. Janit nayaru juchanchkitu, nax wachuq juch lurtxa. Janit naxa juchanchitaxaxa. Janit nax jiwañaxäki sasina. Ukham uka arur mantañasinxa. Ukat ukan yuspagara ukham utjarakïna. Ukapi jupana ukhama jaktaskaraki. Taytun arunakapa katuqasinxa, ukar iyawsasina. Ukat Jesucristo mayakïkan ukhaxa. Ukapi Taytuna iyawsäwipaxa. Ukata. Ukham jakkasina, Jesucriston jakkasina. Nayaxa juchararäta, k'ari ukham jaqitwa. Nax ukawachku jucharakit. Nax pero q'uma jaqit sasina. Janiw nax juchanïxt sasina. Ukaru nax iyawsarakta. Ukat Jesucristopi juchanakax layku, jumaxa kunjamtixa k'arista ukanaksa uñjsmaw sasina. Jesucriston nayampixa, ukapi qhakasta. Jumax juchararätaw sasinxa, ukat Jesucristox sarakitupi. Nayaxa Jesucriston aruparu naxa iyawsaraki. Ukata nayaxa, ukat jupax irnaqaraki, jichhüruta, jan jiwasaxa masurjam jakañäniti. Ukhamäpan, jan jiwasaxa kunjamti arxaykistu ukham jakañäni. Jesucriston arunakapar iyawsañäni. Khitixa iyawski aka arunakarjamaxa, ukat jumaxa. Ukat ukhama, ukat Jesucristoxa ukana jakañ churarakïna. Ukat jiwasax wali yuspagararaktan. 1962 ukat uka maranxa. Ukatxa 60 maranakaw pasxaraki. Tatituxa kunaymana yanak lurarakitayna ukat, ukat sapxaraksma. Jesucristo säna aka warmiru. Jumax warmi, qawqhankis jumax juchanchirinakax sasina. Jesucristox ukat sarakïna, janiw nax juchanchkaraksmati sasina. Ukat aka warmixa, jupax wachuq juch lurkasina, ukat janiw juchanakan. Ukat jupax sarakïna. Ukat Jesucristoxa ukham. Ukat jiwasaxa q'uma jaqïxtan. Jesucristoxa jakasinxa irnaqipï. Ukar iyawsakiw jiwasaxa jakaraktan. Ukat Jesucristoxa taqi yanaka kunaymanakarakiw pasaraki. Naxa wali k'uchikipï jikxatsirakiyäta. Ukat manq'tasina, wali suma tantachtapiw utjasina. Kunatix jiwasa manq'at jikxatastan ukaxa. Ukat apxuchan tuqi sayañantakisa. Ukata presidente ukar sarakiyät. Maynixa makatañapaw aka catequesis uka tuqiru sasina. Ukapi 300 ukhapixa uka jalarakixa. 430 kilómetros ukhapi, 203, uka Apusan tuqiru. Ukat uka tuqinxa sapa tuqin sayt'asina, ukhampi aka yaqha tuqit jutirinakaxa makhatañ munapxarakïna. Uka tuqin, ukat juparux ukhama purirakïna. Maynitixa ukhama wali askin sata munaykaxa. Ukat jichhaxa aka yatiqirinakar aka Lincoln tuqin ukar Taytu ukansa. Ukatxa uñjarakiñäni, Coro Gracia ukarusa uka pachparaki uñjarakiñäni. Janis mä jach'a uta aka presidentak uta lurañ purtan. Ukat naxa parsaña munarakta jupaxa jutxpan sasina. Ukata. Ukat jumaxa, maratu jumaxa sayt'asmati sapisa. Jupapi wali askirakix. Jupaxa aka irptiriri yanapt'asina jupaxa ukana qhatasiraki. Jupaxa wali aski jiwasaxa jawst'araktan. Aka jupaxa wali k'uchi qhatasiraki. Aka tuqir jutasina. Ukana wali suma akhama qullir utarasina, jupax ukan jikxataskaraki. Nayaxa janiw kuna asks lurkarakti. Taytun masiñapat nayaxa, ukat aka presidente tuqix naxa katuqarakta. Jumanakax uka pachparakipi. Uka taytuna masiñapaxa, ukat jumanakaxa, ukat jumanakaxa, kunas wali importante, Taytun arunakapaw wali importante. Kunjamti aka warmix juchu juchu lurkän jupaxa, qawqha maranakas jupax suyänxa. Jupaxa amuyup maysar phuchasina, kunjamti jakawirkan ukxa. Chiqpachansa Jesucristo jakasinxa, jupaxa uñstanipuniniwa. Tatit nayraqatatxa, wali yuspagartan. Akhakama parlt'ast'an tukt'ayxañäni.